La yamassuhu illal mutahharun. La yamassuhu illal mutahharun. Na sebahagian pentafsir, cuma hanya kelompok kecil yang bermaksud tidak menyentuh akannya Quran kecuali oleh para malaikat, oleh orang-orang yang suci, nyan Quran, na nyang bermakna mutahharun nyan malaikat. Quran di Lauh Mahfuz nyang sentuh malaikat, tanyoe manusia hana sentuh, hana taék di Lauh Mahfuz. Tapi secara kebanyakan tafsir la yamassuhu illal mutahharun, mutahharun orang bersuci, suci daripada hadas. Termasuk Ibnu Hazmin, Ibnu Hazmin Al-Andalusi, pendapat gobnyan, hana geusyarat beuna udhu untuk sentuh Quran. Sabab la yamassuhu illal mutahharun nyan Quran Lauh Mahfuz maksud jih. Jadi kon keudali geutanyoe harôh beuna udhu. Tapi mayoritas ulama berpendapat, malah lam meumpeuet boh mazhab fikih nyoe berpendapat bahwa sentuh Quran harôh dengan udhu. Lapék Quran dan plôk Quran khassah sama lagée hukum Quran. Nyan lam fikih jelas. Maksudnya neupeugét khusus untuk teumpat boh Quran. Neumat nyoe sama lagée mat Quran. Kecuali baru hana sama lagée neumat Quran, koper. Karena koper atau kopor kon khusus untuk Quran. Bajée pih na inan, dumpeue na. Tapi meunyoe plôk wi'ak keu lam itam, wi'ak kantong. Wi'ak, tempat atau kantong yang khusus untuk mushaf, nyang geubri hukum lagée hukum mushaf. Sabab idéh, harim syai' hukuman ma huwa harim lahu, meunyoe kaidah fikih. Apa yang berdampingan dengan sesuatu, yang melekat dengan sesuatu, diberi hukum sama seperti hukum sesuatu. Harim syai' hukmu ma huwa harim lahu. Ha, termasuk yang berdekatan dengan mushaf, plôk mushaf. Maka keu plôk geubri hukum lagée mushaf. Jadi pendapat bunoe pendapat pro kheun di luar mazhab peuet nyan, yang boleh sentuh Quran tanpa udhu. Ibnu Hazmin memang le that-that pendapat yang bertentangan dengan mayoritas ulama. Malah meunyoe tadong rot pendapat Ibnu Hazmin, tapi lam kitab tanyoe beuet termasuk pendapat hana geuiktibar nyan. Karena le syad menentang ngon mayoritas. Tapi di kalangan ureuëng intelek uroe nyoe le icok kitab Ibnu Hazmin, malah diagung-agungkan. Saboh nyang berbeda ngon pendapat laén, Ibnu Hazmin taleuek peurumoh lam masa teungoh meumen hana sah. Nyoe pendapat tanyoe sah, cuma hareuem taleuek bid'i kheun. Nyoe lam pendapat Ibnu Hazmin hana sah aju. Jamak kasar seumayang jeuet 1 mil, 1 kilo 800 meter. Inoe keudè Samalanga jak jeuet jamak kasar. Sini jak keudè bak keudè Presso, neuduek ju meulai poh teungoh sa, neuwoe keudè seupôt. Dan seumayang leuhô inan bak Presso, neujamak takdim ju asa. Nyan pendapat Ibnu Hazmin jeuet. Ubena dali-dali teuntang hareuem alat musik maudhu' mandum. Pendapat Ibnu Hazmin hana alat musik nyang hareuem, mandum jeuet. Di le that-that pendapat nyan nyang bertentangan ngon mayoritas ulama. Ibnu Hazmin Al-Andalusi. Na kitab nyang paling terkenal Al-Muhalla, rayeuk kitab. Ha, le pendapat-pendapat nyan nyang bertentangan ngon pendapat nyan. Termasuk nyan nan jeuet sentuh Quran mushaf. Karena nyan la yamassuhu illal mutahharun geuboh makna tidak menyentuh Quran Lauh Mahfuz kecuali oleh para malaikat. Malaikat adalah hamba Allah yang suci. Jadi kon geutanyoe nyan ayat Quran nyan.